van ho rê şêr. Tene kolî top ke na dolo û rispîye pêro birê ma vêsno. Birêk çin o ha. Birêk çin o, ez nêzon ke se bikerî ya. Birêk çin o. Kolî nêmendê. Apo! Karnaşî qotiko şa! Ma sen nereden geliyorsun böyle? Yaro Cemo, Cemo, çimê to korî. He. Yanî nêvînena. Şune tene kolîye kerde tope ardî ho rê. Ma Apo, sen bilmiyorsun gidip ormanda ağaç kesmek yasaktır. Sen niye gitmiş o ağaçları kesmişsin? Hele bak ya. Yaro Cemo, Cemo, ala tanya, ta. Tanya de, alo nata bî. Nata bî, çimê to korî, nê pêro xerikî ro. Şune mi binê dar ra kerd tope ardî. Hiç boşuna konuşma Apo. Vallahi şimdi birazdan bekçi gelecek. Ben diyeceğim gitmiş ormanda ağaçları kesmiş. Vallahi söyleyeceğim. Şikayet edeceğim seni ha, bilesin. Yaro se vana bekçi ra? Ma diyeceğim gitmiş üzerinde çiçeği olan ağaçları kesmiş gelmiş diyeceğim. Ma ne diyeceğim? Yaro Cemo, Cemo. Allah Allah. Ti vana çiçeği. Nayni ra vana? He. Yaro nîyade, nîyade. Yaro nî hêjî, hêj, hêj. Hêjî ro. Bak sen niye böyle hemen kızıyorsun? Yaro ma Savaş, senin de götü kaşınıyor ha. Ya niye küfür ediyorsun hemen? Ma ne olmuş? Hayret bir şeydir ya. Tövbe hey ya. Ero Cemo, kes şino, bijero to wa bekçi qeneno. Hele bak ya. Tövbe hey ya. Ya sakin ol hele ha. Yaro sakin ol çik o. Ama Apo, bir şey soracağım ya. Senin bu şapka ne kadar güzelmiş ya. Yaro na şapka kalikê mi ra menda. Kalik ha? Kalikê mi, kalikê mi. He. Ma hele bir bakayım buna. Ya ben bunu Falan ya. Çok yakıştı bana, biliyorsun. Ben bunu götürsem benim baba taksa bana yakıştı, ona da yakışır vallahi, belli ha. Na dola, dola fata, fata, tövbe hey ya. Ero Cemo şewqan bide. He. Şewqan bide, qafika mi ser de çin aro. He. Vay, ya götüreceğim benim babaya vereyim, o taksın bana, ne olmuş? Onu daha çok yakışır, sen yaşlanmışsın artık ha. Yaro niye babaya götürüyorsun? He. Anana götür ha, moa ho rê bera. Son de ez yon mumya. Ber, ber. Sen niye vena de ber. Ha. Dola fata. Dola fata wereştîyo. Niye venden? Sera vato Cemo hera mi mekuye. Ez kokim ne. Yî to olî sewqa mi gurete. Ya daha niye venden? Mi sera vato Cemo, Cemo hera mi mekuye. Ez kokim ne. Ya de linga mina jüye seqet a. A rojê şune tortor. Tortor mi ra vato to de romatîs esto. Ez nêzon ke se kerî. Gore ata tene raoreş. Ez se vajî, ez nêzon ke se kerî. Ha. Dole. Dela vire. Yeno. Kuno. Verênîya mi. Pê mi kay keno. Ez kokim ne. Ez bêkes ne, kesê mi çin o. Cenîye merda, domono ez ca verdone şîye. Nêvindeno. Mi sera vato ero Cemo, Cemo hera mi mekuye. Laze fata dela vire. Qefelîno. Ya da ha. Ya da belezerî vejî, sima dîyo. Ya belezer vejî ha. Belezer. Na. Qefelîna, qefelîna, baba, qefelîna. Vayêno çi halo amo.